merawat tapi meneruskan sekolah lagi. Ya. Ini kami dari tugas promosi kesehatan mau mengadakan penyuluhan. Ya kan? Penyuluhan tentang ISPA, infeksi saluran atas. Ini saya Puji Rizanti, Mbak Elsa, sama Mbak Umi. Ya, Bu. Di sini kita mau menjelaskan tentang masalah penyakitnya adik. Adik batuk-batuk. Nah, ini ya Bu, ISPA. ISPA adalah infeksi saluran pencernaan akut yang menyerang hidung dan tenggorokan. Sudah tahu? Ulang lagi. ISPA adalah infeksi saluran pernapasan. Saluran pernapasan akut yang menyerang hidung dan tenggorokan. Itu namanya ISPA. Sama yang dialami adik seperti ini, adik sekarang. Lanjut. Penyebab dari ISPA yang tadi di batuk-batuk pilek itu bisa bakteri, virus, jamur, dan keselak. Biasanya kalau minum atau makan terselak aja di batuk. Nah, itu bisa menimbulkan ISPA tadi, infeksi saluran pernapasan. Tanda gejalanya seperti ini Bu, batuk, sakit tenggorokan, biasanya sakit ya tenggorokannya ya, pilek, demam, sakit telinga, kadang telinganya juga sakit, kehilangan nafsu makan, dia tidak mau makan. Bener ada tidak mau makan kemarin, susah makannya kan? Nah, itu sudah masuk gejala, masuk tanda dan gejala. Nah, ini untuk cara mengatasinya. Bisa dengan istirahat, minum air putih ketika demam dan batuk, minum air putih yang banyak, ibu hangat lebih bagus. Hindari penularan ISPA ke orang lain, mungkin menghindarinya dengan pakai masker. Okay. Berikan obat penurun panas ketika demam. Ini tapi nanti obat penurun panasnya sesuai anjuran dokter. Okay. Mau dikasih obat biar cepat turun panasnya. Dan kenali tanda gawat darurat pada penderita ISPA. Mungkin dia pusing batuk-batuk tadi dan ada gejala. Sekarang etika batuk, mau langsung etika batuk mau dijelaskan sama Mbak Umi? Lagi belajar mengajar. Oh iya. Etika batuk ini kan tadi ada gejalanya ada batuk ya Bu. Batuk ini diajari etika batuk yang benar. Gimana sih cara batuk yang benar seperti apa? Monggo Mbak Umi diajarkannya. Yang pertama, karena untuk gejalanya tadi ada batuk sama pilek. Batuk sama pilek itu kan mudah menular ke orang lain kalau dekat. Jadi ini ada etikanya, ada etika batuk supaya batuknya tidak menular ke orang lain. Yang pertama, berpaling dari orang yang ada di sekitar. Jadi misalkan ada mau batuk nih, ini dekat-dekat mau batuk, minggir dulu. Batuknya di sana. Terus tutup hidung dan mulut dengan menggunakan tisu atau lengan baju dalam. Bisa nih batuk, kalau ada tisu, pakai tisu boleh langsung ditutup gini. Kalau nggak ada tisu, pakai ini, ditutup gini. Ya, baru batuk. Kemudian kalau pakai tisu, jangan lupa tisunya dibuang di tempat sampah. Jangan masuk saku. Nah, masuk saku nanti bakteri virusnya ke saku lagi. Jadi nggak kebuang ya. Setelah buang tisu bisa cuci tangan pakai sabun kalau ada, kalau enggak pakai dental. Kayaknya sudah ini penjelasan dari kita. Kalau ada yang mau ditanyakan monggo. Ada yang ditanyakan. Bisa kalau kalau flek itu sama-sama infeksi saluran pernapasan, cuman yang batuk pilek itu kalau tidak diobati bisa lama-lama kelamaan jadi flek, jadi flek paru-paru. Yang flek paru-paru kan batuknya kan sudah dari 6 bulan ya Bu, batuknya kan sudah lama, ada penurunan berat badan, ada dia nggak mau makan, batuk lama nggak sembuh, walaupun sudah diobati batuknya nggak
nggak sembuh. Yang paling penting tidak ada penurunan berat badan. Kalau sampai ada penurunan berat badan, curiganya keplek paru-paru, dan itu harus ronsen, harus ke fasilitas kesehatan. Harus minum masker, vitamin apa yang harus diminum, vitamin biar ke dalam tubuh kita tidak mudah tertular. Soalnya kalau sekolah kemana kan kemana ini cuaca kayak gini mudah tertular. Nanti kan anu Bu, dikasih resep sama dokter nggih. Nanti kalau mau pulang vitamin nanti dikasih resep sama dokter. Nanti oh butuhnya kok nafsu makannya menurun, nanti dikasih ini nanti akan dikasih resepnya. Kalau pulang nanti dikasih. Kalau biar takut misalkan kamu ketularan sama temenmu rada selendang-selenduk nih, pilek batuk, kamu jauh aja jangan ketemu sama temenmu. Pakai masker lebih bagus. Sekarang pakai masker deh. Sekarang nggak pakai lagi. Sekarang sudah Iya. Apalagi sekarang kan di rumah sakit harus pakai masker walaupun sebenarnya itu udah jelas tadi yang dijelaskan mbaknya. Ya sekarang bisa mengulangi lagi pengertiannya. Apa sih ispa tadi? Baca apa sama aku yang beneran itu dan Tenggorokan. Berarti infeksi yang menyerang hidung dan tenggorokan deh, namanya ispa. Dan tanda gejalanya apa tadi? gejalanya Oh, batuk pilek, nggih, terus. batuk pilek nggak maksudnya sembuhnya kok Lama. biasanya di dokter sana gejalanya udah cepat sembuh ini kok sampai 2 minggu. Ya, soalnya kan ada bakteri atau virus tadi Bu, yang Ini sama nggih harus dilemahkan sama obat. Nggih, kalau di rumah aja cuma istirahat kan kurang maksimal. itu tanda dan gejalanya ibu batuk sakit telinga iya sama ini sakit telinga juga Sakit telinga juga. Iya, benar. telinga kan ada sakit Prihatin. Iya. Sering muntah keluar dari hidung juga penyebabnya nggak ya? Soalnya anak saya juga sering pilek batuk gara-gara itu. Nah, itu mutlaknya karena dia terselap tersejak tadi. Bisa Nggih, bisa jadi penyebabnya tadi ada tadi kesedaran. Apalagi kan adiknya masih kecil, dia belum bisa membatukkan keluarnya itu kan belum bisa. Jadi ada dahak yang di dalam keluarnya lewat hidung sama lewat lewat puffnya. Jadi puffnya ada lendirnya. Sudah jelas Bu? Apa mau ditanyakan lagi? Oke, cukup. Karena sudah cukup, terima kasih untuk waktunya. Terima kasih juga sudah apa yang kita jelaskan Ibu sudah tahu tadi menjelaskan untuk ISPA tanda gejalanya apa itu sudah mengerti. Terima kasih untuk waktunya. Semoga adik cepat sembuh ya Dek ya. Iya. Kalau sudah tahu tanda gejala, semuanya kan nanti di rumah bisa mengaplikasikan. Kalau batuk harus etika batuk tadi seperti apa? Tadi etika batuk seperti apa? Oh dengan ini tadi ditutup sama tisu. Terima kasih untuk waktunya. Kita cukupkan sampai di sini. Adik cepat sembuh. Tambahan? Semoga bermanfaat untuk Bermanfaat. keluarga, untuk tetangga, untuk diri sendiri, untuk yang saudara yang dekat. Semoga lebih bermanfaat. Ini salam kenal. Terima kasih. Kami kembali lagi ke ruang perawatan. Kalau ada apa-apa, hubungi kami di sana. Oke. Terima kasih. Leafletnya kalau mau dibaca-baca boleh ya, monggo. Itu yang ISPA, terus ini yang etika batuknya. Terus di alif ini yang etika batuknya, yang ISPA-nya sudah ada ya.